Gönül gönülden programmamıznıñ musafiri İrina Drıga. Bazar künü saat yigirmide seyir etiñiz. Teneffüsimiz çoq devam etmedi, sayğılı arqadaşlar. Selâm aleyküm daa bir kere ATR telekanalınıñ yayınında Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 35 daqqa devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki haberler aqqında tarif etmege azırmız. Atta 25 daqqa devamında. Bizle şimdi canlı bağda bizim mühbirimiz Roman Spiridonov bağlanacaq ve Zaman informatsion programmalarında ne aqta tarif etilecegini añlatacaq. Roman, selâm aleyküm, tarif et, nelerni beklemek kerekmiz? Aleyküm selâm, Gülsum. Начнем с новости дня. Из заявлений на и реакций на заявление Офиса президента напомнило времена Януковича сообщение ТАСС 80-х годов и словоблудство. Это так члены Меджлиса реагируют на Заявление Офиса президента о ситуации с возвращением из Сирии украинских беженок. Вчера глава Меджлиса Рифат Чубаров заявил, что в сирийском лагере беженцев ждут возвращения домой около 100 украинок. В Меджлисе предложили алгоритм их возвращения и говорят, говорит, что сотрудничали с офисом президента, предлагали этот алгоритм. Но в 2020 году эта работа затихла и, цитируя Рифата Чубарова, председателя Меджлиса, словно набрали в рот воды. Э, и вот сегодня на сайте Офиса президента появилось заявление, в котором Меджлис обвинили в политизации процесса, фактически заявив, что это не его компетенция. Там посоветовали представительному органу крымских татар заниматься разработкой международной платформы деоккупации Крыма, при этом э, используя в тексте формулировки крымско-татарская громада и население вместо слова крымско-татарский народ. И как заявил председатель, заместитель председателя Меджлиса Ахтем Чийгоз, именно такую лексику используют российские оккупанты. Именно так агрессор хочет нивелировать субъектность народа. К тому же в офисе даже не удосужились назвать полное название Меджлиса как представительного органа крымских татар. Э, и э, ну, вот мы ожидаем с минуты на минуту официальное заявление Меджлиса. Но вот реакция в соцсетях уже есть. Мы собрали комментарии, как на это отреагировали э, заявления крымские татары и представители Меджлиса. И сегодня об этом расскажем подробнее. Смотрите наши выпуски. Э, прокуратура Автономной Республики Крым и Севастополя открыла уголовное производство по факту проведения российскими силовиками незаконных обысков и задержаний э, свидетелей Иеговы в Севастополе. Вчера были, оккупантами были задержаны пять человек. Э, э, и в связи с этим наша прокуратура, прокуратура РК открыла уголовное производство по статьям нарушения неприкосновенности жилища и незаконное лишение свободы. За это предусмотрен срок до пяти лет лишения свободы. Вчера оккупанты, как я уже сказал, ворвались в 9 домов свидетелей Иеговы, задержали пятерых, одну женщину отпустили, а против четверых э, готовится обвинение, им избирается мера пресечения, их обвиняют в организации экстремистской организации. Э, известно, что среди обвиняемых также бывший глава этой религиозной общины в Севастополе Евгений Жуков. А вот правозащитники оценивают такие действия оккупантов как нарушение прав человека и международного гуманитарного права. А, Россия продолжает политические преследования крымских татар и украинцев. Это заявление постоянного представителя США при ОБСЕ Джеймса Гилмора. А, он об этом заявил во время постоянного совета ОБСЕ. А, и он в очередной раз напомнил, что про так называемые крымские дела про терроризм. Он э, потребовал освободить всех политических узников и подтвердил в очередной раз целость, территориальную целостность Украины. Он уверил, что санкционная политика против России не закончится, пока не произойдет деоккупация полуострова. А, Совет Европейского Союза дополнил список индивидуальных санкций в отношении лиц и организаций, Которые подрывают территориальную целостность Украины. В нем добавились несколько фамилий, несколько предприятий, причастных к строительству Керченского моста. В обновленный список попали генеральный директор Гранд Сервис Экспресс Александр Ганов, Леонид Рыженкин, заместитель гендиректора инфраструктурных проектов компании «Стройгазмонтаж». Под санкции также попали Ленпромтранспроект, дирекция по строительству железной дороги, Беркалит Томот Якутск, Крымская железная дорога и Крымская первая страховая компания. Будем говорить о ситуации с коронавирусом. Там два человека с подтвержденным диагнозом скончались, еще 80, еще 93 уже случая новых заболеваний было зафиксировано. Это официальные данные, которые публикуют оккупанты. Как отмечают эксперты, ситуация с коронавирусом там на самом деле намного хуже. И вот в связи с ростом заболеваемости, даже с тем, который публикуют оккупанты, там решили ужесточить карантинные меры и усилили масочный режим на транспорте. Пассажиров, которые будут без масок, не пустят в автобус, а перевозчиков, нарушающих этот режим, будут снимать с работы, отстранять от работы и тоже снимать с маршрутов. Вот вкратце о таких новостях мы будем сегодня рассказывать в наших выпусках в 19.00 на украинском и в 21.00 на крымско-татарском языках. Гульсум. Çoq sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi Newsroom'dan soñki haberler aqqında aytıp berdi. Bu haberler üzerinde biz şimdi muzakerelerimizni devam etecekmiz. Sayğılı arqadaşlar, yayınımızğa qoşulıñız. Ekranlarıñızda telefon nomerasını, em Skype adresimizni köresiñiz. Bedava şekilde telefon açıp sualleriñizni seslendirmege imkânıñız bar. Men ise bu prezident ofisinde peyda olğan mesaj üzerinde laf etmege isteyim biraz. Bizim yayınımızğa şimdi Gayana Yüksel bağlandı, Qırımtatar Milliy Meclis azası. Gayana hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Biz tünevin Refat ağanen bu studiyada onıñ ötkergen bu Suriyeli Ukraina vatandaşlarınen yapqan video konferentsiyası üzerinde laf etken edik. Yapılğan faaliyet, tırışqan ve ilâhre ve muracaatlar aqqında Refat ağa Ukraina ükümetine yapqan muracaatları aqqında, faaliyetleri yapqanları aqqında tarif etti. Bugün ise Ukraina ofisinde böyle, men nasıl aytacaq bile bilmeyim, olmaycaq böyle bir beyanat peyda oldı. Siz oqudıñızmı onı? Elbette, men onı oqudım. Ne der, ne dersiñiz? Bu 80-ci yıllardan qalğan bir şey kibi Refat ağa yazdı özüniñ Facebook saifesinde. Siz ne dersiz bunı? Bir kereden añlaşılmayan bir yazı. Pek yaramay bir şekilde yazılğan, stilini alsaq, Ukraina tilini alsaq, pek amatörce bir şekilde yazıldı ve Ukraina Cumhurbaşqanı ofisine, administratsiyasına iç yaqışmağan bir yazı, bu forma olaraq. Şekil olaraq, yani qırımtatar halqını temsil etken organnen böyle bir şekilde yazışmaq asla ve asla olmaz. Anda, diqqat edersiñiz, öyle acayip sözler bar. Очікуємо від Меджлісу те, що в межах компетенції Меджлісу кримськотатарського народу. Amma af etiñiz, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ vazifesi, eñ büyük işi qırımtatarlarnen oğraşmaq. Men bilsem, bu işlernen oğraşıp, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi esas öz vazifesini yapmağa tırışa edi. Ki bu işini bu bugün degil, yani soñ 1,5 yıl içinde yapa edi. Endi bir yıl içinde körüşmelerni yapa edi. Faqat özüniñ aytqanlarına köre, keçken sene avgust ayında bütün çalışmalar, bütün işler toqtatıldı ve böyle ручной rejim ya da кабинетный rejim şeklinde bunı yapmağa olmadı. Faqat bunı açıq bir şekilde ilân etip, medialarğa añlatıp, media saasına taşıp, biz, afsus ki, böyle bir cevap alamız. Biz bugün aqşam bu toplanamız bu mesele boyunca. Men bilsem, Meclis toplaşuvı olacaq, doğrumı? Meclis toplaşuvı demem, körüşme olacaq. Men bilsem, Meclis tarafından kerekli tepkisi olur. Faqat kene de aytmağa isteyim, Cumhurbaşqanı ofisine iç yaqışmağan bir yazıdır. Ve anda qırımtatar halqına, крымско-татарская громада, население demege. Asla ve asla olmaz. Ya mında aslında Yani çoq şeyler bar. Mına men şimdi menim ögümde okremi predstavniki Meclisu, ayrı men sanki böyle ruslarnıñ yazğan malümatlarını oquğan kibi olam. Soñra mında böyle tomu zaklıkaemo predstavnikiv ne politizuvatı robotu ukrainskoy rozvidki, spetsialnıh slujb. Ne spekulüvatı tsimi pıtannâmi. Ne spekulüvatı, da, na duje skladnıh bezpekovıh globalnıh pıtannâh. Bunı kim yazdı, men pek meraqlanam, aceba? Men de pek meraqlanam, amma sanki doğru aytalar, sanki yetmişinci yıllardan, Sovetler Birligi vaqtından qoparğan bir yazı ve onların tarafından azırlanğan bir yazıdır. Onıñ içün, men bilesem, sessizce bunı taşlamamaq kerek ve mutlaqa ve mutlaqa buña diqqatnı ayırmaq kerek. Nasıl bir tepki olması lâzim siziñ tüşünceñizge köre? Zira Qırımnı temsil etken anda bizim qırımtatarlar da bar Ukraina iqtidarı, ükümeti sırasında. Qırımtatarlar bar da, qırımtatarlar, ükümette olğan qırımtatarlardan da tepki kelmesi kerek, men belesem. İlk evelâ, yani bu mesele boyunca bir açıqlama, yani bir beyanatname olması kerek bu mesele boyunca. Ve anda kene de menim bazı fikirlerim bar, bunı, men belesem, yazılı bir şekilde eñ yaqın vaqıtta biz açıqlaya biliriz. Faqat asla ve asla hoş bir ketişat degil, yani işlerin ketmesi yahşı degil. Çünki Ukrainada şu anda biz bir olmalımız, yani öz aramızda bu tür yazışmalar ki, açıq bir şekilde resmiy sayfasında Cumhurbaşqanı adından bunı yapmağa, böyle bir çirkin yazınen, hucur ukraina tilinen yazmaya asla ve asla yahşı degil dep sayam. Bunı aslında nasıl añlamağa, nasıl kerek şimdi buna bir tepki bermege? Çünki bu yazınen bugün Ukraina ükümeti ve bu Prezident ofisinden kelgen yazı qırımtatarlarğa itibarnıñ olmağanını köstergen bir yazı şimdi bu. Yani men böyle añlayım. Çünki böyle itibarsız bir şekilde yazılması olmaycaq bir şey. Nasıl etip aslında bunı kim idare ete bu olar iç mi añlamaylar qırımtatarlarnıñ kim olğanları? Biz biraz şübelene edik aslında añlamağanlarnı, bilmegenlerni añlatmaq, ögretmek kerek dep, amma bu endi seviyesizlikniñ eñ tübü dep aytmağa mümkün. Gülsum hanım, bilesizmi, men bilesem, elbette, yazı pek yaramay, faqat bu tür vaziyetlerde qaynap, açuvlanıp areket etmek olmay. Biz, men bilesem, mında kimse aptal degil ve pek yahşı añlay edik bize davranışnı ve qırımtatar meselesiniñ ne seviyede olğanı ve nasıl bir şekilde olacağını. Şimdiki vaziyette, demek ki, oturup, yeni bir taktika, yeni bir strategiya oluşıp areket etmege kerek. Biz bunı bile edik, endi bu bildiğimiz şeyler er kesge bildirildi, öyle aytmağa mümkün, er kesge açıq bir şekilde aytıldı, çünki bu tür mektuplar böyle yazılmaz. Demek ki, bizge açıq ayttılar özüñ düşüncelerini ve oña köre areket etmemiz kerek. Öz aramızda da uzun bizim yaptığımız areketlerni közden keçirip, başqa türlü davranmaq kerek dep tüşünemen. Bu yazıluvnıñ siziñ tüşünceñizge köre Rusiyeniñ tesiri neticesinde olğanına ihtimal beresiñizmi? Ya, bu pek komik bir şey. Biz Ukraina aqqında laf etemiz, Ukraina Cumhurbaşqanı aqqında, Ukraina Yoq, sanki ruslar yazdı da, onıñ içün sorayım. Şimdi onlar biznen körüşmege istemeyler, deñişmelerni kirsetmege istemeyler. Niçün? Çünki Rusiye onlarğa basqı yapa. Afu etiñiz, biz bağımsız ülkede yaşaymız. Bu apayrı bir ülke ve bu bu ülkeniñ ükümeti bar, cumhurbaşqanı bar, deputatları bar. Bu qadar küçleri olmasa, ya demek ki, bütün ülkeye şübhe altına qoymaq kerek, başqa türlü baqmaq kerek. Yani er birisini, er bir areketni Rusiyağa atmağa kerekmi? Ukraina içindemiz, Ukraina ükümetinen laf etemiz ve Ukraina Cumhurbaşqanınen. Yazı yaramay, elbette, bu sovetlerin vaqtınıñ yazı, amma biz sovetlerde degiliz, Ukrainadamız. Onıñ içün er şey atmağa başqalarğa ya da kimsege olmaz. Şimdi vaziyetni değerlendirip areket etmek kerek. Afsus ki, bu mesele daha evel siziñ efirde aytqanım ve añlattım bir meseledir. Yani bazı şeyleri bize qarşı yapmazlar ve bizge başqa türlü areket etmek kerek. Nasıl etip? Nasıl etip özümizge areketke keçmek kerek? Yani şimdi eger üç eger anayasa deñişmeleri aqqında laf ketse ve eki qanun aqqında laf ketse, onlarnı özümizge ortağa qoymağa, onlarnı özümizge kirsetmege kerek. Bizim küçümiz yetmez, biz kerekli sayılarnı almamız dep beklesek, daha çoq bekleriz. Bizim milletvekillerimiz, Yuqarı Şurada olğan milletvekillerimiz, mence, bu deñişmeleri, bu azırlanğan proyektlerni kirsetmeliler Yuqarı Şuranıñ kün tertibine, dep sayamın. Ya reyler alınmasa? Reyler alınmasa, zaten oña köre areket etilecek. Zaten biz añlaymız, yani bu deñişmelere qarşı bir çoq milletvekiller bar, faqat bizge qol tutqan soyları da bar. Bilesizmi, bir taraftan bunı ap-açıq yapsaq, yani bunı ilân etsek, bunı añlatsaq, bunı media saasına taşısaq, bu taslağını, мы вносим на рассмотрение Верховной Рады Украины вот такие законопроекты. Если мы будем это делать открыто, açıq bir şekilde yapsaq, men bilsem, bizge qol tutqan insanlar ve deputatlar da olur. Amma netice alıp, ondan soñra areketlerni eterik. Susıp oturıp beklemek asla ve asla çıqış degil. Qırımtatarlar bu mesele etrafında özüniñ tepkisini bildirgen soñ prezident ofisinden, bilmeyim, memurlardan bir de bir reaktsiyanı bekleysiñizmi? Buña bir ümüt barmı? Deñiştireceklerine, afu soracaqlarına, yañlıştıq ve ilâhre deyceklerine? Afu soracaqlarını men zannetmeyim, amma eñ az ne yapqanlarını añlaycaqlar ve ondan soñra böyle çirkin yazılarnı, onlarğa iç yaqışmayan ve onlarnı pek yaramay tarafından köstergen yazılarnı yazmaycaqlar dep tüşünemen. Ve elbette, er zamanki ümüt daha soñra bir dialog qurıp bir netice almağa, öyle bir ümüt bar. Amma olmasa, demek ki, qırımtatarlar özün printsiplerine, özün milliy areketniñ printsiplerine köre devam etmeliler. Demek ki, biz öz pozitsiyonı alıp, öz pozitsiyonı bildirip, bu pozitsiyonda turamız dep aytmaq kerek ve bu pozitsiya etrafında çalışmaq kerek. Bu endi 2 kün devamında yapılğan ekinci aqaret dep aytmağa mümkün. Mına bu şimdiki bu peyda olğan bu olmaycaq seviyesizlikniñ tübü dep aytmağa mümkün bu olmaycaq beyanatnıñ peyda oluvı, tünevin ise Refat ağa Çubarovnı Ukraina Yuqarı Şurasındaki komitet iştirak etilüvinden, sanki dersiñ böyle bir gizli bir şey muzakere etecekleri sebebinden işte çıqmasını rica etkenleri. Bu endi ekinci defa böyle ola. Bundan evel Zelenskıynıñ biz ile körüşmek istemegeni ya da körüşüvlerniñ ep ögge alınğanı ve ilâhre, bularnıñ episini köz ögüne alacaq olsaq, şimdiki bu ükümetten bizge fayda olmaycağı neticesine kelmek mümkünmi? Şimdi dün olğan vaqia aqqında, konflikt aqqında, onıñ etrafında da biz laf ettik. Men bilesem, dünki olan vaqia, bugünki olan yazıya baqarken da hafif bir şekilde keçti, çünki andaki insanlar bunı añladılar ve insident исчерпан dep aytmağa mümkün, baqarıq nasıl bir şekilde исчерпан, amma eñ azından añladılar ne yapqanlarını. Diger taraftan, baqıñız, eger qanuniy bir şekilde Meclis reisi, Meclis temsilcileri bu tür devlet strukturalarda yer alsalar, alsa ediler, o zaman ne komitet başqanı, ne onlardan kimsesi bizim temsilcilerni çıqartmazlardı. Demek ki, qanuniy bir şekilde bunı kirsetmek kerek ve buña basqı yapmaq kerek. Qanuniy bir şekilde demektir. Bu taslaqlarnı azırlayıp bermek kerek, bildirip, añlatıp, media diqqatını çekip, bunı yapmağa kerek. Anda üç tane millet vekili bar, eñ böyle itibarlı, eñ çoq isim taşığan, elbette, Mustafa ağa. O yapsa, yahşı olur edi, men bilesem, ve bunıñ etrafında toplansa. Diger de millet vekiller bar ve onlar bu initsiativada bulunırlar. Eger, demek istedim, qanuniy bir şekilde Meclis bu tür şeylerde yer alsaydı, kimseniñ çıqartmağa haqqı olmazdı. Bugünki yazısı ise, yani aqiqaten çoq çirkin ve kerekli tepkisini Meclis köstertmelidir. Amma tepkisinden başqa çalışmalarnı nasıl bir şekilde alıp baracağımızına da baqıp qarar vermek kerek. Bekleymiz, Meclisten reaktsiyanı mıtlaqa olacağına ümüt etemiz ve reaktsiya olğance ATR telekanalınıñ yayınında bu tepkini aydınlatacaqmız. Kovid 19 hastalığına keçer ekende, tünevin bizim yayınımızda Bekir ağa Mamut bar edi ve onıñ aytqanına köre, alınğan Qırımdan malümatlarğa köre, şimdi hastahanelerde aman-aman yarısı qırımtatarlarnıñ kovid 19 hastalığı ile kelip yardımğa muhtac olğanı bildirile. Bizle şimdi adliyeci Hatice hanım Mamut bağlandı. Keliñiz onı yayınımızğa davet eteyik. Hatice hanım, selâm aleykum. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım. Meraba, Gayana hanım. Aqşam şerifiniz hayır olsun. Cümlemizge sağ oluñız. Hatice hanım, bizim malümatlarımızğa köre, siz de koronavirus hastalığından hastalanğan ekensiñiz. Alla sizlerge şifalar bersin. Şimdi tedaviylendiñizmi, yahşısızmı? Amin, sağ oluñız. Alla er kesge sağlıq, amanlıq bersin de. Men kerçekten de Qırımdan kelgende, beşinci sentâbrde çıqtıq evden. Trende sezdim özümni alsızlağanımnı da, kelgenimizden emen test yaptıq, testler müsbet çıqtı, yani polojitelnıy. Men büyük oğlumnı ömür arqadaşı, öyleliknen men çoq beklep oturmadım, özümi biraz malümat taşığan insan sayıp, baqtım özüm alıma, sıcağım çıqqanına, şiyge. Emen KT yaptırttım, eki taraflama pnevmoniyanı köstergeninen birden ebet acil yardım çağırıp, hastahanege yerleştirmesini talap ettim. Şimdi tedaviylendiñizmi, endi yahşısızmı? E, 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 men sağ olsunlar, 12 kün bulundım hastahanede, ne, Solomenskiy dörtünci hastahanede. Bilesiñ, bir eki bir türlü teessuratlarım bar bu hastalıqnıñ özüñ incelikleri ve er bir insan keçirgeni hususiyetlerine bağlı, ebet, şahsiy. Amma umumiyleştirgen çoq şeyler bar. O, ebet, sıcağı köterilgeninen, mına bu taqatsızlıq, kemiklerde sızlav, ağırmaqlar nen beraber şu qoquların ayırmamaq Nen beraber asıl pek ağır keçireler, mına, qırqtan ve 45-ten atlağan insanlar. Gençler menim közüm ögünde böyle qolay ve yengil şekilde keçirgenlerini kördim. Ne hastahanede de, böyle hayatta da Cemilniñ ömür arqadaşı da hastalandı, mına, kördim, olar biraz yengilcek keçirdiler. Hastahanelerni mında Kiyevde ekimlerni, çalışqanlarnıñ şeylerine iç te bir itirazım yoqtır, bilesiñ. Men böyle temenna bildirem olarğa, çünki özleri, meselâ, men yatqan bölükte, o hirurgiya bölügi olmağanına baqmadan, olğanına baqmadan, kene de Protokol boyunca, asıl da özleriniñ vazifeleri boyunca pek yahşı baqtılar, muqaytlıqnen. Bazı şeylerin, elbette, inceligini bilmegen soñ, olar kerçekten de infektsionist degiller, lâkin muqaytlıqnen yanaştılar, baqtılar, davrandılar degendayım. Neticesinde, şükür Allah, aman-esen keçirdim, nettim. Lâkin, menimce, Bunı eñ evelâ ögün almaq, muqayt olmaq, bir şeyge baqmadan tekaran öksürdiñmi, nettiñmi, çapıp KT yaptırmaq, çünki mına aqcigerlerniñ tutaşuv qannıñ ögün almaq, o eñ birinci bu hastalıqqa binaen, menimce, men böyle añladım, çünki. Oña bağlı soñ bu tedaviyniñ de qolaylığı soñ ya da işte neleri yengilleşe. Mına yayınımıznıñ yekünlenmesine bir üç daqqa qala. Gayana hanım, Hatice hanım, sizden soramağa isteyim, mına halqımızğa muracaatta buluñız lütfen, çünki mına Bekir ağanıñ aytqanına köre hastahanelerden aman-aman yarısı qırımtatarlar eken, kovid 19 hastalığı ile hastalanğanlar. Gayana hanım, sizden başlayıq, bir daqqamız bar. Bilesizmi, er zaman aytqanım kibi, hasta olanlarğa şifa tilemek isteyim, sağlıqlı olanlarğa asla ve asla hastalanmamaq, vaziyet aqiqaten pek ağır, ki Qırımda pek ağır olğanını bilemiz. Endi bizim semetdeşlerimizden degil, yani qırımtatarlar degil, afsus ki, Qırımdan Qırımğa kelgen rus doktorlardan bunı toyamız, çünki sosyal medialarda, çeşitli platformalarda Qırımda tıbbınıñ ne qadar ağır vaziyette olğanını bildireler ve şoktalar. Dediklerine köre, bir sürü para ayırıla, faqat hastaneler pek ağır vaziyette. Bu durumda, bu vaziyette özüni qorçalamaq, yaqınlarğa yahşı baqmaq eñ yahşı yollardan birisi dep tüşünemen ve bizim bizge pek yaqın olğan adet üzre yapılğan toplaşuvlardan şimdiki durumda vazgeçmek kerek dep sayamın. Kene de er kesge sağlıq, can yürekten tilemege isteyim. Hatice hanım, ne dersiñiz mına? Men de Gülsüm hanım, Gayana hanımnıñ fikirine qoşulam büs-bütünley ve menimce ne qadar sıcaqqanlı millet özümizni saymasaq da, şu büyük toplaşuvlardan, nelerden vazgeçmek kerek, körüşüvlerden ve mümkün derecede tar dairede kerekli merasimlerni ötkermek. Elbette, bu, Alla saqlasın, kimseniñ başına ketirmesin, lâkin bu hayattır. Cenaze, duvalar, şeyler ötkermek kerek. Amma onı eñ tar dairede keçirip, ve men ne qadar kendimi saqlanğan, muqayt olğan insan saysam, men er yerge qolçaqnen, maskenen yüre edim. Lâkin kerek, çıqmaq kerek, anda-mında transport, naqliyenen yürmek, qullanmaq kerek ola. Biz bilmeymiz, nerde kim şimdi aqsırdı, kim öksürdi ve nerde özlerini, bu izlerini qaldırdı. Er kes nete bile. Lâkin özümiz ne qadar özümizge muqayt olsaq, o qadar özümizni qorçalasaq da, özümizge şimdi bağlı. Men añlayım, şimdi milletimiz de bekim şaşmalap, netip, bu ağır vaziyet, barıp cenazege de anu başına qara bir vaziyet tüşken insan barıp omuzından taptamasa, qolun tutmasa, o biraz ters keledir. Lâkin şu terslikniñ böyle qabul etmemek kerek şimdi. O doğru degil. Özüñni ve onı da qorçalamaq kerek. Teşekkürlerni bildirem. Çoq sağ oluñız. Alla cümlemizge şifalar bersin. Sağ oluñız. Gayana Yüksel, Milliy Meclis azası ve Hatice hanım Mamut, adliyeci bizle canlı bağda ediler. Çoq sağ oluñız, sayğılı arqadaşlar. Men ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Kovid 19 hastalığı aqiqaten de ciddiy hastalıq, şaqa dep baqmañız, sayğılı dostlar. Özleriñizni qorçalañız. Şimdi sadece özüñizni degil, özüñizni qorçalarken digerlerini de qorçalağan kibi olasıñız, aileñizni, qartana-qartbabalarımıznı, ana-babalarımıznı, balalarımıznı ve ilâhre. Bugün er şey bizim qolumızda, onıñ içün imkân olğance bu toplu yerlerge barmamağa tırışıñız. Men añlayım, elbette ki, adetler ve ilâhre, amma bugünki vaziyet, ne yazıq ki, bizlerni biraz daa tedbirli olmağa kerek olğanını köstere, yani bu zaruriyetke biz qoşulmaq kerekmiz. Men ise bu bölükni yekünleyim. Beş daqqadan Zaman informatsion programması ukrain tilinde sizlerni qarşılay, soñra bu studiyamızğa qaytacaqmız. Körüşkence.